aallaqqaammut tusarparput Facebookikkut. Taakani nanoqartut pingajoqqaat. Qanoq pisittularisi? Uanga ilimaginngikkaluarpara alakkassallugit aallaqqaammut. Taava aperiteriasaarama, avalalaarusunnginnersoq sunaaffa alakkarniaraat taakani kisianni nalullugit taakaniinnersut. Sunaaffami taakaniittut. Qanoq iliorlutit taakku? John Louis ilaserigaminga Umiatsiami. Taava angalaarujoorluta taakunga kimmukarujooratta. Taava taakku pingajoqqaat tikippagut sisamaalluta, Umiatsiaq sisamaalluta isiginnaarpugut. Sumiittunut Qeqertarsuup taava? Qeqertarsuup kitaani uiffarmi Nuuk Killeq. Sissami Siloq, najorujooraat taakku pingajoqqaat. Sunaana Siloq? Arferugunarpoq toqunikoq. Suua? Sissamut pigatta qanilligatsigit tipittorujussuuvoq. Kisianni apummi qalleqqagaluarluni, ersinngikkaluarluni assaassimagamikku tipittorujussuuvoq. Siornatigut takunikuuvunga taamaallaat pisarineqarnikut. Taava aatsaavissuaq siullermeerlunga uumasunik qanimut takuuvunga. Qanoq misigisimanerpa uumasunik qanimut misigisaq? Misigisaq nuannersorujussuuvoq. Aamma tupinnartorujussuupput isiginnaarlugit. Alangassaanngivippulluunniit mobilinni assilisaaralungalu filmilioqattaarama mobileraluunniit isiginnginnakku tupinngusungaarama. Qanoq qanitsigalusigit isiginnaartusi? Immaqa qaninnerpaatillugit isiginnaarpugut immaqa 5 meter sissaralaamiikkamik sissamut qanilligaangatta, ammukapallattaramik immaqa nerisartik iluatigalugu. Qanittuararsuanngorlugit isiginnaarpugut, nujuittorujussuupput aamma. Maani nujui. Naggataatigut takussuarput Qeqertarsuup nunaqarfiata eqqaani tuttup tumaanik naammattuuisimasoq Thomas Lukassen imatullu oqaluasaarpoq. Maanngaanniit Qeqertarsuarmi kaerluliarlunga aqqutaa misilillugu isikkoq qanoq innersoq avannamukarujoorlunga. Tappavani iluatuaatigut Iqalunnguit tasiatigoorniarlunga kimmukarujoorlunga. Isumaqarlunga aallaqqaammut nannut tummaa. Unillunga snescooterinik niuariarlunga alakkarlugit. Sunaaffa tuttut tumai. Ilimasunngiivillunga tuttut tumaanut takunera assut eqqarsaatigalugu Qeqertarsuup nunataa tuttoqartarsimavoq. Nunguttutut oqaatigineqarnikuugaluarami. Taakkuuku tumi sorpiami? Tassa taakkua tumi imaattoq kangerluup iluatungaaniit taakku Iqalunniartartut amerlasuut nalunngilaat. Iqalunnguani kimmukaraanni taseq tikitassaavoq siulleq. Taanna tikinngilaarlugu orpigartarsui tikinngilaarlugu. Siornatigut tusaaviuk Qeqertarsuarmi tuttoqartoq? Tassa Qeqertarsuup tuttui nunngutaat pingasut takunikuuakka 90-ikkut aallartilaarnerani. Tamatuma kingorna takoqqinnikuunngilaq. Tumi kimmut kangerluup tungaanut ingerlasimapput tussaarujoorpakka snescooterinik atuarujoorlugit taavalu kangerluup nunaqarfik nuingailiivillunga aatsaat tumaarussivara tassani apummik matuneqarsimariarami. Naatsorsuutigereernikuuiuk Qeqertarsuaq tuttuneqqeriaannaa? Tassa ilimanarluinnarpoq tuttut tusaamasakka malillugit Nuussuarminngaanniit Qeqertarsuarmi ikaraarsimapput. Tappavanilu Saqqaap kiani takuneqartarsimapput tamakku tuttut. Ukioq 2017-ip naanerani Qaasuitsup Kommuniusimasoq avinneqarpoq. Ilulissat Upernavik Uummannaq Qaanaaq nunaqarfii ilanngullugit ukiumi nutaami Avannaata Kommuniulerpoq. Ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliami siunnerfiusimasut piviusunngorterarlugit suliat aallartissimalerput. Pingaarnertut uani ukiup aallartinneraninngaanniit allaffissornerup aaqqissuussaanera massakkut suliarinikuuarput. Allaffeqarfik qullersaqarfimmi akisussaaffinnut allanut nussuinerit, taavalu allaffinnut nussuinerit ingerlappagut, mannalu aamma allaffeqarfik allanngorterlugu. Pingaartikkatsigu qullersaqarfiup tamarmi ataatsimoorluni inissisimanissaa, siornatigut illoqarfimmi piffinni assigiinngitsuni agguataarnikuugaluarluni massakkut, qullersaqarfik massakkut ataasiulluni massakkut suliarivarput. Taava siunnerfiit assigiinngitsut, ataatsimiititaliat assigiinngitsut massakkut siunnerfiusimasut tunngavigalugit politikkiliorlutik aamma massakkut aallartinnikuupput. Taakkualu uani piffimmi qaninnermi naammasseqartussaavaat suliaralugillu. Avannaata Kommuniata illoqarfiini nunaqarfiinnilu tamani illoqarfinni aqutsisut nunaqarfinnilu aqutsisut pilersiortorneqaleruttorput. Innuttaasut oqartussaaqataanerat eqqarsaatigalugu ataatsimiititaliat assigiinngitsut illoqarfinniittussat massakkut pilersitsiortorlugit aamma aallartippagut uani Ilulissat siulliuttussaavagut uani sapaatip akunnerata tulliani. Taava avannamut pilersitsiartoraarnerit aamma uani qaammatini tulliuttuni ingerlattussaallutik. Taavalu aamma nunaqarfinni aqutsisut pisussaaffilersorneqarneri massakkut aamma atuutilerniarlugit massakkut aamma taakku suliat ingerlallutik. Ukiorlu aallartittoq Avannaata Kommunia pilersinneqarmat suleriutsinik nutaanik ineriartortitsineq ukiup ingerlanerani ingerlanneqassaaq. Taamaattumik aalajangiunnikuuarput una ukiup affaa qulaajaavitsut assigiinngitsunut atorniarlutigu, taavalu aamma piviusunngortitsiniarnermut atorniarlutigu, kisianni piviusunngortinniakkit ilai immaqa aamma uani ukiup naallugu pisinnaasasut naatsorsuutigatsigu, anguniakkat siunnerfigineqarsimasut ikaarsaarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit massakkut una pissuserissinngortup anguniaqqusai tassa massakkut piviusunngortarlugu ingerlapput. Avannaata Kommuniani illoqarfinni nunaqarfinni aqutsisut atuutileriarpata illoqarfinni nunaqarfinni innuttaasut tikillugit sullissinerit ingerlanneqalissapput. Innuttaasut oqartussaaqataanermut annerusumik ujartuinikuupput, taamaattumik illoqarfiit tamarmik aqutsisoqalernissaat taanna pingaartillugu massakkut piviusunngortarlugu aallartippagut. Taakkua aqutsisut illoqarfimminni pissutsinut oqartussaaqataallutillu aningaasanik atugaqalertussaapput aqutassaminnik namminneq. Taamaalillutik piffimminni pinaveersaartitsinerit, timersortitsinerit, kulturikkut aaqqissuussinerit, inuussutissarsiornikkut siuarsaanerit, tamakku ingerlatilertussaavaat. Taava aamma allaffeqarfiit assigiinngitsut nukittorsartussaavagut ugguunakkut aalajangigassat assigiinngitsut qullersaqarfimmut ingerlatinngikkaluarlugit piffinni aalajangiiffigineqarlutik innuttaasunut qaninnerusumik sullissineq sukkanerusumillu aaqqikkusullutigu taamatut suliniutit ingerlapput. Innuttaasut una malugissuaat aamma illoqarfinni nunaqarfinnilu aqutsisut akuunerulersitsinerisigut aamma piffimminni oqartussaaqataallutik ilusersueqataallutik, aamma ukua pissuserisumik angusinnaanerat aqqutissiuuttussaavarput nunaqarfinni illoqarfinnilu aqutsisut ukua pissuserisumik aamma siunnersuutinik angusinnaasunngorlugit aaqqinnikuugatsigit, taamaalilluni innuttaasut oqartussaaqataanerat aallissaaq aamma nammineq piffimminni pilersaarusiornerni assigiinngitsullu akuunerulersinnaassapput. Kisianni neriuutigilluinnarpara inuit piffimminni namminneq oqartussaaqataanermut tigugunikku aammalu iliuuseqarsinnaaneq tigoriarunikku immaqa sikkeqartitsilissasut assigiinngitsunik aammalu ajornartorsiutit immaqa oqimaattut assigiinngitsut tamakku soorlu meeqqanut tunngatillugu kivitassat aamma qaninnerusumik iliuuseqarfigalugit arlaatigut suliniutinik pilersitsissasut. Uagut siunissami qullersaqarfiit maanialertussaagaluarpugut tassa ulluinnarni siunermut sagsbehandleriunata kisianni sullissivinni assigiinngitsunut siunnersuineq, paasissutissiineq, nutaaliorneq, tamakku qitiusumik suliarissimagut suliassartaalu annertunerusut tamarmik piffinni suliarineqartalertussaallutik. Uku arnat pingasut ukiut kingulliit tallimat ingerlaneranni tamarmik immikkut nappaammit eqqugaasarsimapput. Nappaat Tyre OD-mik latinerisut taaguuteqartoq danskit stofskiftesygdommimik taasarpaat, uagut oqaatsitsinnut paasinarsassagaanni timip sananeqaataasa allanngorarnerannik oqaatigineqarsinnaasoq. Nappaatip arnanut ukununnga sunniuteqqaarnera sakkortusarsimaqaaq. Qanorluunniit inikiatigigaluarpat qiiarujussuarsinnaalluni. Nassuiaruminaatsumik qiianeq, annernartumik qiianeq, soorlu saarngeriusalluni qiialluni, kapinartumik qiialluni, nassuiaruminaatsumik. Takkuttarput sukkulluunniit. Taava nukilerinerit ingammik nukkiorsimatillunga annernarsuartarput. Annernartorujorujussuusarput ilaanni pisoqqarmik pisuttarlunga. Niaqorlullunga taavalu ersisutut misigillunga, sajullunga, kiaguunnaavillunga, sajorunullunga, kisiannili nikissinnaananga, nikikkaangama niaqora ilaatittarpara, innakarsinnaananga nalullugulu sooq. Trænertorujussuunikuugama. Taava arpattarfimmi arpallunga tassanngaannarujussuaq taartingajattaqattaalerama. Taavalu oqara kakikkaaluttuinnanngorluni timera tamarmi kapoortutut ililluni. Taava arpaffimminngaanniit nioriarlunga anersaartoqattaarlunga tassa suna tamarmi qernertuinnanngoqattaarluni iluamik qanoq eqqaamasaarutingajattaqattaarlunga. Timip sananeqaataasa allanngorarnerat inummiit inummut assigiinngissinnaasarpoq, ilaasa sakkukinnerusumik, danskisut for lavt stofskifte, ilaasalu sakkortunerusumik for højt stofskifte nalaattarpaat. Torluup saavaniippoq qinerseq, taannaavorlu timip hormoniinik pilersuisoq. Qinerserlu taanna pullalersitsigaangat aamma taaneqartarpoq struma. Uanga strumanni for lavt stofskifteqarsimagama. Taava tassa taamaammat qiiarujussuartarlunga sorusussuseqarnanga neriinnaavillunga naggusserisarlunga nukikka annernartarlutik aaqarujussuartarlunga sorparparpassuit sunniutit atugarilersimallugit strumara pisuulluni. Parnannguup struma sakkortuumik atoraangamiuk anniaateqannginnerusarnerarpoq. Timinili uummaarissinerusutut misigisarnerarpaa. Suna tamaat naammassipallassinnaavara, qasunanga, taavalu eqqarsaatit ingerlarusaartuaannarlutik. Kisianni apparaangat muminganik taanna uanga nuannarinngitsorujussuusarpara, qasoqqajaaneq, illuatungaatsigut taakku misigisarakkit. Kisianni aamma timinnut soorlu sunniutai makkua for høj taanna sanigupallattarpunga qaammatit ataatsip iluani 10 kilo atapallassinnaasarpara. Taava malugileriallariga puallariartorujorujussuarlunga qaammatit marluk iluinnaani 7 kilo atillugu 8 kilounngikkunik. Imatullu nerisakka allanngortinnagit. Taava tassa nakorsiarama, paasitinneqarpunga for høj stofskiftera for lavinngorsimasoq. Imaappoq, imatut katatsivallaarsinnaajunnaarlunga orsumik. Imaluunniit katatsiuminaatsitsillunga. Stofskiftip sunniuttarnera annerusumik strumami ersiuteqartarpoq, qungatsip nalaa pullanneqalersinnaasarami. Nappaammilli taassumannga eqqugaasut ilarpassui qungatsimikkut pullattuunngikkaluarlutik timiminni allatigut malugisarpaat. Taava tikittoqarpoq nakorsaq angut inuusuttoq. Taassuma oqaluttuulluarpaanga, qanoq sunniuteqartartut. Uaniittoq strumama pilersuisoq timinnut assigiinngitsorpassuarnik inuussutissanik. Taassuma qarasara salloqittaqattaarujoorpaa. Imatut annertutigisumik timi pilersussavat. Taava timera balanceerulluni, paatsiveerulluni qanoq inissisimassanerluni. Nuigaangami manna pullalluni qungatsinni. Soorlu toqqusaarluttutut misigisimasarpunga. Taamaalisaleqqaarama nalusarpara toqqusaarlunnerlunga imaluunniit strumannik anniarnerlunga. Imatut anersaartorninnut ajoqutaanngilaq, kisianni nakorsaq oqarfiginikuuaanga anersaartornera mililersutut ippat, anersaartorniarnera ajornarsippat ingerlaannaq napparsimmavimmi saaffiginnissisunga. Stofskifteqarneq ukununnga arnanut oqitsuinnaasarsimanngeqaaq, nappaammi timikkut ersiuteqarpallaarneq ajorpoq, inuillu ilarpassuisa paasiuminaatsittaraat sinerissatsinniit marlunngorpat aallakaatinneqaqqilerpat takussavarput. Arlalippassuit ima tigusaramikku ingasattajaarnik. Ila eqianat tusarnaarnissaa. Kangerlussuarmi atilisarsiornermik aallartitsilersut Canadamiut Hudson Resources piffissami kingullermi Qeqqata Kommuniani inoqarfinni paasititsiniaallutik angalaarput. Operating, or us burning diesel to make power. Maniitsumilu paasititsiniaanerat ingerlanneqarmat alakkarterpagut. Taava ukioq manna naatsorsuutigaat taanna atisassarsiorfissaq anorthositsimik aallartissasoq. And viable property we found. Tassa ukiut 13-it, missaani, 13-it maaniinnikuupput tassa siullermik Sarfartut tamaani timaatungaani, diamantit taavalu atisassat qaqutigoortut misissoqqaarsimavaat. Kisianni una anorthositit kingusinnerujussuuvoq, taannalu soqutiginarnerujussuulluni. Nassuiaatiga, imaattoq taanna atisassarsiorfissaq, piiaaffissaa, mikisutut taaneqarsinnaavoq tassa sulisut amerlanerujussuanngillat. Naak tonsarpassuugaluartut ukiumut annissugassaat. Kisianni taaneqarsinnaavoq mikisutut. Kisianni aammalu minguinnarpaatut immaqa taaneqarsinnaalluni atisassarsiorfissaat soorlu assersuutigaanni Kujataani, qinngornerit ulorianartoqarput. Una, Greenpeace-illuunniit ajorinngilaq. Greenpeace says it's okay. Taama sakkortutigalutik. Tassa taanna piiagassaat, qaartiteeralutik misileeraangamik tassa taamatut isikkoqarpoq. Ja, qaqortorujussuuvoq. Tassa taanna Kangerlussuup qeqqata tungaaniipput Itillinnguup avannaata tungaani piiaaffissaat, taavalu imaattoq Arnaranngup quuguta nalikannianit Sarfartup tungaanut tassaniippoq. Tassa uani tikkuaga tassa una qaqortortaa annertoorujussuuvoq taava piiaaffissaa aana pilerujussuuvoq. Taama oqarnerani ajunnginneruvoq. And even inside that small circle area there, there's about 107 years worth of ore there for mining. Taanna una imaattoq ammalortoq piiaaffissaat ukiuni 107-ni piiaaffigisinnaavaannga. Tassa taama peqartigaara sinnarsualu aamma aamma. Anorthositit taanna piiarneqartussaq assigiinngitsunik imaattoq. Aamma tupinnaqutaa aluminiumiassami imaqarami. Taavali silikoni 50 procent. Aluminiumik, aluminamik 30 procentimik imaqarpoq taava sinneri annikitsunik natriumik ilaalu ilanngullugit. Tassa NASA aamma suleqatigaat taakku, ja, pavunngarsualiartitsisartut. NASA pilersaaruteqarpoq Marsimi, qanoruna illuliorniarlutik. Taannalu anorthositit manngersorujussuarminngortartoq paasivaat. Allanik tamanna ninngulerujussuaq nassataqarpoq. Misiligutsinnik takujumaarpasi. NASA pilersaarpoq illuliussaguni taanna anorthositit atorlugu. Imaattunngorteriarlugu qanoq cementiusanngortillugu kisianni nukittunerujussuaq. Ukiuni piiaaffissamik akuerineqarnikuupput 50-inut, kisianni pilersaarutaavoq ukiut 15 siulliit, ukiut 20 piiaassallutik ulikkaarmat piiagassanik. Amerikamiut tassa tunisiffigisassavaat ukiuni qulini isumaqatigiissuteqarput. Tassalu glasfiberiliortartut Amerikamiut assigiinngitsunik glasfiberinik sanasartut. Tassa imaattoq, tamakkuninnga angallatit soorlu, nalunngilagut angallatit, umiatsiaat, umiatsiaaqqat, umiatsiaarsuillu glasfiberinik sananeqartarput. Tassa Kalaallit Nunaanninngaanneersut takusalissavagut. Tassa taanna pisariitsuuvoq oqarluaannarani anorthositit pisariitsuuvoq minguitsuullunilu. Imerluunniit atortariaqanngilaq, imaattoq aserorternerani. Sanaartorneq naammassingajalerpoq, 70 procent naammassereerpoq, tassa illussat, ima piiaaffissat assigiinngitsut naammassereerput, kisianni upernaamut naammassissavaat juulimi, aggustimiluunniit. Taavalu ukiup ingerlanerani tunisassiorlutik aallartissapput. Innuttaasunut ataatsimiititsineq innuttaasuninngaanniit tigulluarneqarpoq. Aatsitassanik piiaaniarneq una pinngortitamut mingutsitsiusimannginnera iluarisimaarnerarluni pinngortitamik illersuiniaqatigiinniit Greenpeace-ikkunniit suliaq allaat akuersaarneqarsimavoq. Pingasunngornermi januaarip 31-ani Kommune Kujallermi persuarsiortoqarpoq. Persuarsiorneq peqquteqarpoq 1996-imiilli Kujataani Qallunaatsiaqarfiit nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqarnissaannut suliniut siorna 2017-imi juulip qaammataani akuerineqarmat. Tassungalu atatillugu kiisami UNESCO-miit uppernarsaat pisortatigoortumik tunniunneqarmat. Kujataata immikkuullarissumik aammalu nunarsuarmioqatigiit akornanni nuimanerpaat akornannut inissinneranut aqqutsissiueqataasut kikkuunersut Kommune Kujallermi borgmesterimit Kiista P. Isaksenimit oqaluttuarineqarput. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat asasarput, ataqqisarput Jonathan Motzfeldt, Qassiarsummi Erik Aappalaartup nuliata Thorhilde Thorip oqaliffigitaa ataqatigiissaagamik aaqqissuukkamillu paarilluarneqarnissaa aserfallatsaalineqarnissaalu pillugit suliniummik aallartitsivoq. Oqaliffinnguaq taanna Erik Aappalaartup ilagisaasalu ukiut tuusintinngortorsiutigineqarnissaanut atatillugu iluseqqissaava malillugu Islandimiut ikiortigalugit nappaqqinneqartut qallunaatsiaqarfiillu allat aaqqissukkamik eriagineqarnissaannik aserfallatsaalineqarnissaannillu siunertaqarluni Gárda Foundationimik pilersitsivoq. Aningaasaateqarfiup pilersinneqarneraniit ukiuni arlalissuarni siulittaasuuvoq Narsap borgmestererisimasaa Inneriilalimmioq Kalistat Lund, taamatuttaaq Narsami borgmestererisimasut uanga aamma Jørgen Lund suliniummi siuttoqataanikuuvugut. Ukiunili arlaqartuni aningaasaateqarfimmut allatsiivoq Narsarmioq tamitigoortoq, inuiaqatigiilerutooq, atuakkiortoq katuullit palaserisimasaat Finn Lynge. Taakku immikkut taavakka ullumikkut maani katersuunitsinni. Taakkuummatami Kujataata UNESCO-p kingornutassiaqarfiinut ilanngunneqarnissaanut suliniuteqarnermut attataassamik aallartitsisummik toorsisimasut. Periarfissarlu manna iluatsillugu Kalistat Lundip inuulluaqqusutaa apuutissavara, ullumikkut pisissat pillugit attaveqarfigivarput, tassungalu killissinnaanngoratta assorujussuaq tulluusimaarpoq nuannaarlunilu. Juntaakkit, Kalistakkit, Finnikkit, Erod Frederiksenikkit, kingorna inuppassuasiit pingaartumik Narsarmiut nunaqarfittaamiullu, Qaqortormiit nunaqarfittarmiuillu, aammalu Nanortalimmiit nunaqarfittarmiuilu, minnerunngitsumillu aamma nunalerinermik inuussutissarsiuteqartortavut ukiut ingerlanerini annertuumik suleqataapput. Aamma pingaartumik 2009-mi kommunit kattutsinneqarnerisa kingorna suliniut siunnerfeqaqqissaarluni annertusarneqarpoq. Siunertarpiarlugu Kujataata UNESCO-mut ilanngutsinneqarnissaa. Taamatuttaaq Kujataata kingornussassat allattorsimaffianiilernissaannut siunnerfeqaqqissaarluni sulissutiginnissimasut ilaatigut Qaqortumi borgmestererisimasarput Henrik Lund, tamatumalu kingorna Isak Trolle, malitsigalugulu Tommy Maarø, kingusinnerusukkullu Simon Simonsen siuttoralugit, Kommune Kujalliup pilersaarusiornermut pisortarisimasaa Piua Christoffersen, Qaqortumi katersugaasiviup pisortarisimasaa Georg Nygaard, aammalu Namminersorlutik Oqartussani UNESCO-lerisut immikkut siunnersortit Peter Nielsen aamma eqqaasariaqarpagut. Taamatuttaaq piareersaalluni misissuinermut annertuunut pingaarnertut aningaasaliisimasoq Aage V. Jensen Fond Aammalu Danmarkimi Kulturministerieqarfimmiut kiisalu minnerunngitsumik ukiuni kingulliunerusuni aalajangiisuullunilu Kommune Kujallermi aningaasaqarnermut pisortarisimasarput aammalu kingusinnerusukkut pisortaanerugallarsimasoq Kenneth Høegh kommunalbestyrelsi sinnerlugu borgmestereerisimasarput Jørgen Wæver Johansen kiisalu Naalakkersuisut suliniummut susassaqartut tamaasa uumammik pisumik qujassutissaqarfigaagut ullumikkut killiffitsinnut killissinnaagatta.